DepEd Negros Occidental, may mga pahanumdum sa mga players nga magakompete regional. Sa sini nga palaabuton nga March 1 ang Niraa nga kung sa diin mag-aatubangay ang Negros Occidental, Negros Oriental kag Siquijor. Ini ang una nga kay gayunan nga magapatigayon sa nga regional meet ang Negros Island Region. Suno sa kay Ayan Arnold Arnaiz, ang spokesperson sang DepEd Negros Occidental, apisar nga may pila lang ka anadlaw ang pag-training sang mga nagdalaog sa provincial meet. Nakapreparar na nga daan ang mga players nga konsaliin nagsuporta diri ang probinsya sang Negros Occidental sa mga players nga may potensyal nga mangin representative sang Negros Occidental. Nagpatigayon ini sila sang in-house training agud nga ma-focus ang ila sini nga mga skills kag ma-enhance ang ila sini nga mga talents sa manog tapos nga provincial meet nga ginatigayon diri sa syudad sang Bacolod. Madamo sa mga participants nga nagpakita sang ila sini nga mga talento nga kung sa diin amo ang mga representative sang Negros Occidental. Pamatian diri bala ang pahayag ni Sir Ayan Arnold Arnaiz, ang spokesperson sang DepEd Negros Occidental. We are almost done with the provincial meet. Congratulations sa nagdaog kasi wala nagdalaog. Better luck next sa mga wala naging maswerte sa provincial meet. Pero para sa mga ma-proceed na sa regional meet, we have to prepare more. Kaya tungod mas damo pag aton kontrahon. Kaya mas ang ibang sinisila, mas bakod yung mga kontra. So sila rin preparahan natin sila. Para mas kumbaga makalabot kita sa mas mataas pag na national palarong pambansa. At kumbaga we have to look at this, win or lose, we have to look the event as an occasion para nakipag-make friends kita sa ibang mga kabataan from different municipalities. Kasi mas nakita natin kung mag-improve sa atin yung mga gawin the game. So look at it slide and masad nga essentially technology kung natin ang ating mga skills and talents when it comes to playing mga nagkalaing-laing ng mga hampang. So good luck and best all the best regional meet come March. Sir, since 1 month lang ang preparation ni sa Niraa and ang Niraa first time niya diri man sa Bacolod, ang ilang sinang preparation bala hindi ni huol nga 1 month lang or preparado na yung mga athletes ang maka-proceed sa regional sa paglantaw mo? Well, ang mga nagdadaog din may sa different meets, kung magdadog na naman din sila pang train, no? Especially those coming from the private schools, kahit mintinado sa mga private schools natin, ang ilang sports development program. Ang sa public school, we need to improve more kahit tungod na kilanglanon natin kumbaga, we need resources para makahire kita sang namin ng mga trainers at mga coaches na from outside para mag-train din mag-develop din ang ato ng mga players. Good thing nga ang ato na provincial government prior to the provincial meet kahit tungod na nilaparahan taman ng ibang nga mga maging contender sa regional meet, may certain games nga kumbaga tutukan sa provincial government kaging house nila mga athletes natin sa pangad, kaging train nila prior to the provincial meet. And hopefully kung nagdalalaog sila sa ato na provincial meet sa Sule, they will proceed to the regional meet and kung baga they already have enough training and practice nga natabo. Pero syempre within the next 1 month maging prior to the Niraa, silang lanong pagig nila nga maghanas pagig ang ilang mga skills. Okay. Ato nabatian ang pahayag ni Ayan Arnold Arnaiz, ang spokesperson sa DepEd Negros Occidental. Ini si Bombo Denver Quijano, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!